13, 29 arni vanglo. Daksi gari ta pasanglo. Dak Sunflower Garden along kevang cheng. So pini an ke kejut son lo sunflower ta, sita monit non an dolang ho. Latum dal. Oi, Sunflower Garden চাব আহিছে নেকি? So, dak lo. Kevang cheng. Neli live ti, kevang cheng arni ta. YouTube along bipe sita. Yo. Khatam. Tata, bye bye. कहाँ? ऊपर. Keding nai nai ke lahenlo jo. Yo. Twitter lom. Penan chethang o. Non gavedetlo. Ne pen akhelo pen kevang atum ta do. Ya, kesar lo lake, lalo. Apu kekri apor lo, laso apotsi thik krai kroi lo, lapen amu kekri apor lo. Nangpaklangpo. Langtha. Hello, friend. For a second time. Dobom lang yo, non anta. Anta ke dobom lang. Where I am, I'm showing you for second time meeting here. How now the condition? Guys, for the second time. Yo. Oi, তই হে? অ, মাস্ক পিন্ধিছ না, সেইটো কাৰণে মই দেখা নাই ন। নাই, পাহৰা নাই কাৰণে এতিয়া মাত দিছো আকৌ। ভাল, ভাল। ক'ত থাক আজিকালি? মই আছো আৰু, ঘৰত থাকো। এই আগতে সেইখিনি চা, এই পুৰা উঠিছে। জুইমে অ মা। এইফালৰ পৰাই উঠাব লাগে। Juime o, jo. Lahai ke atovar hedi. Netum kevang cheng ahut ke lahai jo. Pura lason angkleng he, hai kebai po he. Te tractor pensi hai kebai mati di, angkleng bhari bhari non ke. Dak kevang ong amonit atum cholam trending mati di, so atovar si dorap yo, kevang. Laputa ahor do, laputa ahor do. Netum first kevang cheng ahut ke, ave, son ke. So, lapulo, pini live kevang ke. Bye bye, dome thangme, share noi. Nangtum langlang pulote. Bye bye. সব ভাষা জানো নেকি? হা? সব ভাষা জানো নেকি? অ। অলপ চলপ আৰু, তাকে কয়।